Désa Adat Ungasan ngemolihang wantuan dana hibah saking Bupati Badung Giri Prasta amiliar tengah rupiah ring pamargin upacara Pitra Yadnya miwah Atma Wedana ring lapangan Désa Adat Ungasan. Panyukserahan wantuan kasaksiang krama Désa Adat Ungasan sané sedek ngamargiang upacara ngajum puspa lingga. Bupati Badung Giri Prasta kasarengin Wabup Badung Ketut Suyasa nyukserahang langsung wantuan hibah amiliar tengah rupiah majeng Bendésa Adat Ungasan antuk kasaksiang langsung krama Désa Adat Ungasan. Giri Prasta maosang dasar pamargin puniki wantah konsep Tri Hita Karana sajeroning nagingin visi misi kapamucukan dané ring Pemkab Badung. Malarapan antuk pawangunan Kabupatén Badung madasar Tri Hita Karana nyujur krama sané santi saha sukerta. Sadurungnyané Pemkab Badung taler sampun ngicén wantuan 7 miliar rupiah majeng pawangunan Pura Dalem Ungasan. Kami memberikan bantuan kepada Desa Adat Ungasan ini untuk pelaksanaan kegiatan Atiwa-tiwa Sawa Prakerti lan Atma Wedana. Dari tatanan konsep, kita bergerak dengan konsep Tri Hita Karana sebagai wujud visi dan misi kami. Visi saya itu adalah memantapkan arah pembangunan Kabupaten Badung berlandaskan Tri Hita Karana menuju masyarakat maju, damai, dan sejahtera. Konsep Tri Hita Karana itu, Parhyangan, kita sudah bangun satu Pura Dalem sampai tuntas. Palemahan ini adalah untuk kegiatan Atiwa-tiwa Tingkah Bersama kita bantu 1,5 miliar. Pawongan, penataan Pantai Melasti. Sehingga kami akan hidup dari Parhyangan, Palemahan dan Pawongan ini, termasuk membuat tempat sumber perekonomian masyarakat Ungasan untuk menuju masyarakat yang bahagia. Bendésa Adat Ungasan Ketut Marcin ngaturang suksmaning manah antuk uratian saha wantuan saking Pemerintah Kabupatén Badung sané kapucukin Bupati Giri Prasta. Malarapan antuk wantuan marupa dana hibah puniki majanten dahat ngwantu krama Désa Adat Ungasan ring sajeroning margiang upacara Pitra Yadnya. Terima kasih banyak atas apresiasi, dukungan, support Pak Bupati Badung memberikan dana kegiatan ngaben sawa lan Atma Wedana puniki. Titiang ulian Désa Adat Ungasan mengucapkan terima kasih banyak duaning kraman titiang sangat merasakan keringanan indik ngamargiang upakara upacara puniki. Upacara sakadi puniki sampun ping kalih kamargiang irika, antuk pamarginipun satunggil petang warsa pisan. Pamilet upacara Pitra Yadnya nénten kakeniang prabea utawi gratis. Sadurung pamargin upacara puniki, sadurungnyané taler sampun kamargiang upacara ngaben daweg rahina Sukra tanggal 4 Agustus warsa 2017 ring Setra Adat Ungasan. Pamargin upacara kadulurin antuk matur piuning, ngingsah miwah nganggét don bingin. Rahina inuni kamargiang upacara ngajum sekah olih welaka saha pamangku, antuk yajamana karya Ida Pedanda Gedé Giri Dwija Guna saking Griya Giri Sari Uma Ngenjung Angantaka. Ring galah punika, Bupati Badung katuran galah nglinggihang puspa lingga ring payadnyan. Puncak karya nyekah jagi kamargiang ring rahina Buda tanggal 16 Agustus warsa 2017. Indrawan.